precisa. Thank you.
Cíntia. Sim, bem. Thank you.
Thank you.
Evet. Time out.
Mehmet Küçük. Thank you.
No, lo veo, está muy bien. Five.
So. Fish. Thank you.
fish. Metto. Son 2 sayı.
Sentirsi male. Deixa. Sincer. Sim, bir. Thank you.
Sim, sempre. Ai, não. Say it.
Maçı kaldırın lazım.